Amish Audio Book Store နင်တို့ နှကောင်က ဘာ အသုံး ကြ လဲ ကို့ အကို ကြီး ကို ကာကွယ် ရမယ် ဟာ ဒီလို လွယ်လွယ် လေး ထည့် ပေး ရ သလား အသုံး မ ကြ တဲ့ ကောင် တွေ အေး ချစ်ဝါ က အငယ် ဆို ထား တော့ ချင်းမြ နင် နင် စောက် သုံး မ ကြ လို့ ဒေါ် ဇန် ကလား က ပြောပြော ဆို ဆို ဖြင့် ချင်းမြ ဤ ရောင် နှုန်း ကို ဆွဲ ပြီး ကြောကုန် အား တထောင် ဖြင့် ထောင်း တော့ သည် ငါ သား ကြီး ချစ်ညို ဟာ တနေ့ မင်း ကွင် ဆိုး ကွင် ဝင် မဲ့ ယောက် ကြ ကောင် ဟဲ့ နင် လို နွတ် တက်တဲ့ ကောင် ထက် အများ ကြီး တာ တယ် နင် လို သူ့ ဂျွန် ဘွား နဲ့ ပြီး မဲ့ ကောင် ထက် အပုံ ကြီး တန်မိုး ရှိ တယ် နင် သိ လား ချင်းမြအန်ကိုကြိတ်ထားသည်မျက်လုံးအစုံတွင်မျက်ရည်များဝိတ်သည်လာ၏တောက်ယောက်ျားမပီသားတဲ့ကောင်နင့်အကိုကြည်စမ်းဘယ်တော့ကမှမျက်ရည်မကြဘူးနင့်လိုနုနုနွဲ့နွဲ့ကောင်ဟာငါသွေးသားလာဖြစ်တာငါရှက်တယ်တော်တော့မေစံသူတို့လဲသူ့အကိုအတွက်ခံချကြတာပဲမဟုတ်လားတစ်ဖက်ကလည်းမင်းမူတန်းတွင်ဖမ်းဖို့အမိန်လဲပါလာတော့ဘယ်ရှောင်းဝင်မလဲကွအခုနင်းသားကြီးလဲကောင်းကောင်းမွန်မွန်ပြန်ရောက်ပြီပဲဦးလုံးက
ကျင်းမထားဘူးချင်းမြကပြေရော့သွားသောရောင်ကိုပြန်မထုံးမဲချံဝန်းအပြင်သို့လှမ်းထွက်လိုက်သည်ချံဝရေချိုးစိတ်တွင်တရော့ကမုန်းဖြင့်ခေါင်းစည်းနေသည့်ချင်းယောက်ကချင်းမြကိုတွေ့သွားသည်ဟေးညီလေးရောင်မထုံးဘာမထုံးနဲ့ဘယ်သွားမလို့လဲကွာချင်းမြကခရရဲ့ပြုံးပြလိုက်ပြီးအင်းဝမျိုးတည်းရှိရသူခြေရင်လျှောက်လာခဲ့တော်သည်မောင်ကြီးတန်းပြီးအင်းဝမျိုးကြီးလေးတောင်ကြာကြာလမ်းများတွင်ကငင်းစီမိရန်ကြီးများထွန်ထ
ဒီလိုလူလူလေးထက်ပေးရသလားအတော့အပုံးနဲ့ကျန်းကျန်းတန်းတန်းနေစီလို့ဒီမိခင်ဖြစ်သူငယ်စဉ်ကလည်းမကြိုက်အခုဖြစ်သူကိုချင်းညိုကဲ့သို့အသက်အပုံးနဲ့ကျန်းကျန်းတန်းတန်းနေစီလို့ဒီမိခင်တော်စံကလားဒီတာမြအပေါ်ရီမန်းချက်အကြီးထားသူဖြစ်သည် မြင်းကောင်ဦးလုံးဘော်တွင်ချင်းမြတ်နိုးတော်လဲသူမဘဝတွင်မင်းကတော်မဖြစ်ခဲ့ရပဲမြို့တကြီးကတော်အဆင့်ဖြစ်တာလက်ဆက်ခဲ့ရသည်ကိုမကျေနပ်ခဲ့ထို့ကြောင့်သူမ၏တာတုံယောက်ကိုမင်းဆိုးရာသာဖြစ်လာစေရန်မျှော်မှန်းနေသူဖြစ်သည်တာတုံယောက်အနတ်တွင်မှဒေါ်ဇံကလာအမရဆုံးမှချင်းမြတ်ဖြစ်နေသည်ဒေါ်ဇံကလာအမြင်တွင်အရာရာသည်ချင်းမြတ်အဖြစ်ဖြစ်နေ၏ချင်းမြတ်သည်မန်အောင်ရတနာအိန္ဒိယ
တစ်ခုခိုင်ခိုင်မာမာချလိုက်၏ထို့နောက်ချင်းမြည်ခြေလမ်းများကဇေဒီတော်ဤခလန်းလန်းတွင်ရှိသောနမောဇေးထိပ်ရှိအရက်ဆိုင်စီသို့တကယ်ရော့တို့ကိုတုံဖွင့်လိုက်သည်လွန်ခဲ့သောရက်ပိုင်းကလူသားမှုဖြစ်ခဲ့သည့်ထိုပြည်ရေးဆိုင်သည်သူမဟုတ်သည့်အလားစူညံနေပြန်၏ဆိုင်ထဲတွင်အင်းဝသားများအပြင်နိုင်ငံခြားသားအချို့လည်းရှိနေ၏ချင်းမြကဆိုင်ကောင်တာစပွဲတွင်ထိုင်နေသည့်လူစားစီတို့တန်တန်မတ်မတ်လျှောက်သွားသည်ဟဲ့ညနေကဟိုတယောက်မဟုတ်လားချင်းညိုကြီးညီချင်းမြကခေါင်းငိတ်ပြလိုက်သည်ဘာလဲချင်းညိုကြီးကပြည်ရေးဝယ်ခိုင်းလို့လားမဟုတ်ဘူးကျုပ်တောက်ချင်လို့ကဲပြောပါအောင်ကိုတော့ဘာများသုံးဆောင်မလဲပြစ်လားပြန်လားမနေ့ကမှဂိုအာကပါလာတဲ့ရမ်ဆိုတာလည်းရှိသေးတယ်နော်တင်းမောသားအရက်ဆိုလာပဲနည်းနည်းတော့ပြင်းတယ်ဘာဖြစ်ဖြစ်တခွက်ပေးဗျာလူစားကရဲလိုက်သည်ကဲလာဒီနားကခုံမှာပဲထိုင်ပါငါတို့မောင်ကြည့်ရတာတခါမှအရင်မတော့ဖူးပုံပဲမောင်တို့အကိုချင်းညိုကြီးကြတော့ကြွတ်တွင်းတော့ချင်းမြခေါင်းဆက်ခနဲထောင်လာသည်မတော့တတ်ရင်မတော့ရတော့ဘူးလားဗျငွေပေးတော့မှာခုနကခမည်းပြောတဲ့ပြင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာဘာလဲဝရန်လားအဲ့ဒါတောက်မယ်ဗျချင်းမြကလူစားထိုင်နေသောကောင်တာနဲ့အနည်းဆုံးစပွဲတွင်ဝင်ထိုင်လိုက်သည်တွေးအောင်ရင်ဒက်ရှ်တင်မော့ကပါလာတဲ့ရမ်ဘလင်းနဲ့ကတပတ်လောက်ငှဲ့ထက်ခဲ့စမ်းမှာလူစား၏ဆိုင်တွင်အခါကြီးဖြင့်လောက်ကင်ပေးနေသည့်မတွေးယုံကရမ်တပတ်ကိုငှဲ့ကချင်းမြရှေ့တွင်ခြားပေးသည်ချင်းမြကရမ်ခွက်ကိုစုပ်ကင်လိုက်ခဏနေပါဦးဆရာကြီးရဲ့ရေတော့ရောရမှာပေါ့တွေးယုံရေတကောင်းမှာတခါတည်းချပေးလေလူစားဤစကားမဆုံးလိုက်ချင်းမြကဂုတ်ခနဲ့နေအောင်မော့ချလိုက်တော့သည်ချင်းမြမျက်နှာရှုံ့မဲ့သွား၏လက်ချောင်းတစ်ခုလုံးရေနွေးပူလောင်းချလိုက်တဲ့ကဲ့သို့ပင်အနည်းရှိပြတင်းပေါက်ကိုဝစစ်အပိုင်းတစ်ခုနဲ့ထောင်ကအပေါ်လှန်ဖွင့်ထားသဖြင့်အေယာဝတီမြစ်ပြင်ဘက်စီမှຫນွေယူလီတစ်ချက်ကဝေးခနဲ့တိုက်လာသည်တကူလုံးရှိန်ခနဲ့ຫນွေသွားသဖြင့်ຫນွေလီပူပူပင်အေးတယောင်ချင်းမြထင်လိုက်၏ကဲဘယ်နဲ့ရှိစခမရဟာပြင်းနေဆိုချင်းမြကလူစားကိုလှမ်းပြောလိုက်သည်လူစားကကောင်တာပေါ်မှဆင်းလာ၏အမီးဝက်ပောင်ကြောက်စားမလားပဲလော်ရှိရင်ပဲလော်ပြီးလူစားကကောင်တာပေါ်ရှိပဲလော်ဘူးထဲမှပဲလော်တစ်စုပ်ကိုနှိုက်ပြီးချင်းမြရှေ့သို့ပုံပေးလိုက်၏နောက်တစ်ခွက်ပေးဦးဗျဒွေးယုံကချင်းမြရှေ့မှခွက်ကိုလှမ်းယူပြီးအရက်ထက်ငှဲ့ရန်အနောက်သို့ဝင်သွားပြန်သည်ငါမောင်ကြည့်လုံနော်လူစားကတစ်ချက်သတိပေးပြီးဆိုင်အဝါတွင်ရှိနေသောဂင်စာကုံတယ်များဝိုင်းသို့ရောက်သွားသည်ကျုပ်ယောက်ျားဗျယောက်ျားချင်းမြအော်ပြောတံကိုလူစားမကြဆိုင်ထဲတွင်ကပလင်းနေဖင်ထိုးချိန်ဖြစ်သဖြင့်ဝိုင်းနိုင်ဒီပါစူညံနေကြပြီဖြစ်သည်လူစားကပြင်သစ်ကုံတယ်များနဲ့စကားခဏပြောဆိုပြီးနောက်သူတို့ငွေရှင်းလိုက်သည့်ဂင်စာကိုယူကာကောင်တာသို့ထသွားသည်ကောင်တာတွင်ရှိသောချိန်ခွင်တွင်ဂင်စာကိုတစ်ဖက်တိုးမြင့်ရုပ်ကလေးကိုတစ်ဖက်ထည့်ကာချိန်တွယ်လိုက်သည်ထိုချိန်တွင်ခေါမိုးပေါ်သို့တစုံတရာကြလာတံကိုကြားလိုက်ရသည်ဟာမီမီမီဟေ
Nigimbaga, Mimagedi, a bushin chow, twitch on nido, taka murudi, wonkane, meetata rodi, Luisaga, a landaja tire lysin, sign shirin yanido, ludiaga, middle the kugo, come over, tamman pitin like bendi. Palo da lera, Luisaga, sign con outwin terado, Portuguese sit down the shigo swega, tolidi, sign and winchi lumiaga, rondonga, tobijai, Nino palo da le, Luisaga, sign shido, pitwadi, the logozi kainhadi, ludonga, midam yajama, Luisa shia, pinwin lajadi. Along Rondonga Pinage anyway, signed down with Tanga, Ram the Gopianido Chimyama, a chair nego nijinidi. Luduuga, the Loganga, Bila di Akama, Chimya, the Riwenlai. Do Tainedi, Birimago, Tantadi, Wayendo go, swear you lady. Biwin Ladune, Luisa, Ajado, Winyaga, Wayendo Pin, Agon, Loya Chaladi. Dodo, a Yashin Yang, Yachaga, Bienole, Jagango Mati. Toduga, a Shimbiaga, Kakongon Piedado, Chimya, Yembago, Dupin, Dai Chaladi. Tone out Dapian Koyan realizing Luisaga told to go Dapian went by Naya, but count over Kanga, Dasai Wendadi. Chimia Talabi told to eat Yenwago, Ganai the Pin, Dada Mama, Mijibo, Leja Dorodi. Now about she, la la. Luisaga, Chimia Lago, Swega, and now Padu Bidi. Milan Nedi, Wayendo Dandakuga, Leja Dado, Dada Mabo, Jokja Ladi. Now Ma Baladu Niaga, Samalai Dobe, through a Pogo, Wanguga, Mirema, Sweto Dajadi. Midi, Beza Miaduba, Gusa Nevi Pidi. Luisa ni Chimyama sai anaupa kuala du bi tuwa la jadi. Sao bayinji ma ati da gua. Amao nema adamya tuwa la bina. Lu nga ukan duro gu pale wangta di gu dwi la jadi. Along latheruin dalu guzi ne. Luisa latheruin podugi da shi da chang. Chimya ga labla. Dada maamya ga shi do la jadi. Hey, bayin da gua. Damya re akong wai he. Tozi miyin kwa damya ne adu adan da ku cha la jadi. Among Lanshi de Zenga, Luisa Rugo, Wine Tati, Lunga Udema, Taui, Jogongo, Saiwene B, Jimbama, Tochin Baldwadi, Minkwa and the Domima Jaya the Pin, Jandu Leuma, Among Yete, Alemia, Piwin Piagwe Varadi, Manima Way Among Nashi, Lay in the Zibodwin, Tanga, Sanginido, Loda Ponga, Dow the Check, Kalabi, Jiwa, Sidango, Bazama, Chuga, Lego, Mount Kaina Dodi, Milan Jalu, Larabe, Damiarila, Luisa Ga, Shizonshi, Mimoma, Lugo, Lanji Lady, Madon, Madonga, Mimoma, Saint Lady. Maybe when Lantanani at that Johnny do eat Jogongo, Cherapian Piga, Lango, Sueno Lai. Pyongbia Lighting, a don't eat Dopo Widogo, Landi, me, a young pin, Luisa, the Ritami Lady. Eh, Kamiale de Chidu can do Bobala. Namose, Milone, Jajajin, Jule, Bila, Dova de Bamapi Dodile. Jamarusai, Jamasango, through Miguel La Bijare. Luisa got Milan John Piaja Dobby Pidi, two sign Lego, Nijinidi. Miga Dawin Jizapin, Namose Ranji de Kugo, Sella, Long Juan is a. But yin yet at Damiane, Mugam Yaga, Yezzy Lemyapin, Mijin Tanijadi. Luisa Ning, I don't know, that he matami lek him away, Chimyaga, among you tell when you're jug with Dadi. Kamyama, that and yes, she needed Luisa. Dijama, Holly, in one mule, Kamyadu, Long Jonga, go to the king, Amy Pilime. Nadonga, Luisa go swick and a witchy be, Mimmo Deladi. Tona, Luisa in Nama, Duga, Mimmo Deladi. Nadonga, Lango, the Pama can hear, the Pama means that you will sound so lady. Minga, Yodi, beat her Dadi. So, you mean Nero? Nilia, come out, Joby Dave, Joe Amyashiba, eh, look. Madon Tama, Chuina, Tayena, Yosha, Nedi, and Nantakugo, Luisa, Shushai, Milady. Ewamio di, Mibi, Majakana, Dengedi, Yahoo, the Jane, Luisa, E, Pisaima, Sado, Mirinle, Nabozi, the Shout de Maga, Nuili, Yujang, Luinwado, Midizadi, Mute Down Bashi, Shanzi, Sada de Ramo, Jayabi, Sada, and the Kuloma, Piajaga Yabiani. Dazo, Dimibiga, Loda Pong, Lechabo, Hola. Go then the king, she now got out of Sidanwe, CPing at me lady. Mamma, Maninaga, Michure, that day, Naugule, Pami Tajama, Lotta Pong Kaina Ludruga Tosuvare, Pama Chotale. You and Quimbuja, you be down but Lamayun, Jedite, Tetavare. Eh, Diniago, Mabiamapia, Matica in it. Druga, ye jide, Dane, Hodangemayo, and ye again Langado. Mamma, Maninaga ain't no anopa, a cigar, a song man, ye a chubby tavare, she. Lotta Ponga, Dugo, diga, tapu, lobo, mabe. A good ogoji. Milan Yema, Janet, two sang up, you see the shoot, Asha Mesobi, Manasoga, a trotter pair. Mentu, Lysha Cogangado. Be ye, Mubin, Saint Jonaga, Al Mawung, Al La Ingo, like Kabio, Na Eriga, somewhere. Hey, Namiasa, Wayin Bianzan, a bien dome. Majami, go then the candy, Wayin Pin, Al Mawung, ain't no do, Tokwa Dorodi. Al Mawung, so did the Galondi, say ye see Ari, a don't beauty, the Gapiti. Momba Zaga, Ob Mamma, Santa Ladi. Bury ye pink go a chin hoo de bayadi. Ow masin so dima, say yam yago, joy you, don't do yarin. Maya bury ye pink, muse where cause on yadi, say mam yago, cause you jim pity.
အောင်မဆင်မမြသည်စင်တငယ်များမရှိသေးရရှိလင်းလဲတန်းငယ်များအပေါ်ရောစင်တီများအပေါ်တွင်မှာတန်ရောစင်မတွေ့ရသည့်ဆင်မမြဖြစ်ကြသည်အောင်မဆင်မမြသည်အင်းဝဤစင်တက်အင်အားအတွက်လွန်ရေးပါသောကြောင့်အောင်မစင်တင်းအဖွဲ့များထားရှိသည်အောင်မစင်တင်းများတွင်တိုက်စင်မျိုးကောင်းများစီးစင်မျိုးကောင်းများကိုကြော့ယူလေ့ကျင့်ပေးကြသည်အင်းဝတဲ့စလင်းတဲ့ပြည်တင်းဟု အောင်မစင်တဲ့ကြီးတုံးကိုရှိပြီး၎င်းတို့လက်အောက်တွင်တင်ခွဲပေါင်း20နှစ်ခုရှိနေသည်အောင်မစင်ရေးရာကိုကန်တွယ်ရသည့်ဝင်းထောက်ကိုအောင်မဝင်ဟုခေါ်ဆိုကြသည်အောင်မဝင်သည်စင်တဲ့နှင့်ပတ်သက်၍စင်ဝင်ပြီးလျှင်အာနာအရှိဆုံးပုဂ္ဂိုလ်လည်းဖြစ်သည်အောင်မဝင်အိမ်ခြံဝင်းထဲသို့ကိုရန်တော်တက်နေသူကိုသိန်းတခင်၏ဝေါ်ဝင်လာသည်အောင်မဝင်ဦးအောင်လာကသူ၏တမိငယ်ကိုချီပြီးစင်ပေါင်းမှလေးတက
lang kolu ya balian ne. Nga aw la ne. Ai mo kho ba aw le kwe. Nga aw mie ji bo ma ae khan naw mulo la. Ai mo jwa ba phya. Ai mo shi jwon kala thai mo twin ko tein takhin ga win than lai di. U aw la ga jam mien twin lat au chi le ya than lai di. Me han ta wadi bat ko sin jwa thwa ya me lo sin win si ga ja lo kwe. Hout da la. Ma ma de zon ma phya da wai sin ja da kaung ko twi de lo tadin ya lo sin win ga se lo da ba phya. Handawari ma min sui miu sui gan asa dwi taunong dinin si ye su. Mama, si ba le pia. Nga a yi ro kisa da ku si de kwe, min ku yi bin em la. Balu yi miya le, min ma pia. To chen rin ein shi ma min kwa dan da piang piang cha la ya di. Ein, nga kwa ta de lu li la ja bi, tru la ma piyo ra po. Ein mo du nga don ni lu yi za ru ta la ja di. Ke, la ja. Uong la ka lu yi za gu a di cha chi di. He, nga on la. Da ga ho yin nga ne si twa pa. Tanna bu di me lu ye tami luisa di me lu kwe. Mama, cha bu ba de phya. Eh, maumin lu bi ya ma ga tu maumin ne atu handawari ko kho twa. Pi ra ne tan yin tan lin thi ya aw po ya me kwe. Naw bi handawari ma tu ko tala tan di nala tan di nei dai mo ba min ku ni nai ma la. Mama, tan yin ma o handawari ma ba ati mai swe mya chi da mo a ye do pi di thi ku ma ba phya. Eh, he, luisa nge, me me a che ni min ti de no. Meme ye di kaisa ko nga phie shin pi lai me. Meme nga handawari ma tala tan di nala tan di shao ni ya me. Tan yin ko ya aw le hodi ga aw hla ga lai po lai me. Ai do twe nga ko ro pyo tha de kong twe kaisa ko aw mi aw chait sat pi kwe. Ke aw la be ni law twa ma le kwe. Naw 3 ye ma nat 3 jet di law sin dain su ne thwat ba me. Me sin ne tu ko kho kwe. Nga sait cha me no. Man ma. Ke luisa di 3 ye atwin meme pyin sin sia shi da pyin sin ma. ဟိုတရုတ်တွေရမရှာရဲအောင်ငတုံကိုစောင့်ရှောက်ဖို့လှုပ်ပေးထားမယ်ကဲသွားတော့လွီဇာနဲ့ငတုံတို့လက်အုပ်ချပြီးနောက်ဆုတ်ကဆင်းသွားကြသည်အခုဘဲကိုပြန်မလဲဘယင်ကြီးစုကိုလားငတုံကမြင်းဆက်ကျိုးကိုဖြည်ရင်းမေးလိုက်သည်ဆက်တာတန်းညာကမီးထဲပါသွားတဲ့ကြားတယ်အသည့်တွေအချိန်နေသွားကြည့်မလို့လွီဇာကဖြည်သည်ကျုပ်လိုက်ပို့ပေးမလီရပါတယ်ကျမပါတာကျမသွားပါမယ်မဟုတ်ဘူးလေအမိမိန်ကလေးတယောက်လည်းသွားရမှာပြီးတော့ကိုသိန်းသခင်ကလည်းခမည်းကိုစောင့်ရှောက်ဖို့ကြုတ်ကိုလာပြန်ပြီလားဒီမိန်ကလေးတယောက်လည်းကျမခြေကျမလက်နဲ့ကာကွယ်နိုင်ပါတယ်ရှင်ကဲဒါဆိုလဲအမိသဘောပါပဲလူဇာကကိုသိန်းသခင်ရဲ့အိမ်တော်ထဲမှလမ်းလျှောက်ထွက်လာခဲ့သည်နမောစေးမီးလောင်မြေကိုကြော်လာသည်နှင့်လဲရင်တစည်းကသူ့ပင်းသားတွင်ရက်လိုက်သည်အောင်စရာကလဲပေါ်တွင်ထိုင်နေသည်မမလူဇာဒီမဲဟိုနေ့ကလဲရင်ပြန်လာပေးတာပြုအောင်စရာဘေးတွင်ထိုင်နေသူကမိငယ်ဟဲ့ရှင်မိငယ်ညီတို့မွန်ဆန်သားတို့ကိုငါစိတ်ပူနေတာကောညာမိဘများလွန်များလွတ်ကြရဲ့လားလို့အခုပဲလာကြည့်မလို့ရေမိငယ်ကမျက်နှာကလေးအိုသွားသည်ညာကသူတို့ဆိုင်မိသေးပါသွားတယ်မမလူစားအခုမွန်ဆန်သားကအရင်နည်းပြန်လုပ်ဖို့မရှိလို့သူ့ကိုကြုံစည်းမယ်သွားရောက်မလို့လုံနေတယ်ဟိုရောက်ရင်သူ့အရွယ်လေးကိုပြည့်တစားတန်းပို့ကြလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကြုံလဲဝယ်မယ်ဆိုပြီးခေါ်လာလိုက်တာဟဲဘလို့များဖြစ်ရတာတုံးအဲ့ဒါဒီထားပါဗျာအခုရွက်နီ30လောက်ပိုင်းကြုံကိုချေးပါလားအလိုတော့ငါဆိုင်လဲမိသေးပါသွားရလीဘယ်နဲ့ပတ်စံလာချေးနေတာတုံးသူ့ကိုမွန်ဆန်သားကရွက်နီ25ကျန်းနဲ့ရောက်มาတဲ့အဲ့ဒါကြုံမှလဲမုတ်ဆိုးပုံမှာမိမမီးဖွားနေတာဓာတ်စာလေးပါလေးဝယ်သွားဖို့ရွက်နီ25ကျပ်ပဲထည့်လာခဲ့တယ်တစဲလိုနေတာမွန်ဆန်သားကိုနေမုန်းမတက်ခင်ကျန်းနဲ့ငွေလာပေးမယ်ဆိုပြီးသူ့ကိုခေါ်ခဲ့တာပဲဟူးခတ်တာပဲအောင်စီရရဲ့ငါ့မှာတော့ရွက်နီမပါဘူးခင်းစား5ကျပ်သားတော့ပါတယ်အင်းခင်းစား5ကျပ်သားဆိုရွက်နီ22ကျပ်ပေါက်နေတာမဟုတ်လားပေးကျွန်တော်ပေးလိုက်ပါဗျာကျွန်တော်ပြန်ပေးပါမယ်ဟဲ့ငါပြည့်ကျွေးတော်မကြည်သေးဘူးနင်းဟာကျုပ်တကြီးသားပါဗျရွာမှာဆွေမျိုးအခိုင်အဖီးနဲ့နေတာပါမဘူပါနဲ့ခမည်းငွေပြန်ပေးမှာပါလူစားကလဲပေါ်တွင်ထိုင်နေသောမိငယ်ကိုတစ်ချက်ကြည့်လိုက်သည်မိငယ်ကမျက်လုံးဝိုင်းကလေးနှင့်ငေးနေ၏အေးဟာယူသွားရော့ရော့ဒါဆိုရင်လဲပါခဏငှားလိုက်အောင်
Mon san da si toa bi yin sakhan sata lai ome. Hein? Tu mo so bo kho toa ma mo bu la. Ah, mo so bo ma chok mei ma khen yong a tui nu ta nu ne. Mai mei biu te yao kho la ra mi yin tui dek ni ba me. Sakhan ma chok ui ye ein wai alo si de. Tu go ema toa tha me li. Phi ba ma la he te yao te. Di ma ji ma ma lu za. Aung zi ya ga tu go toa si pia lai di. Ba le he. Honi ga chok toa ri se so ni yin dan lan tha bi ge ya ra li. E ra shi mi ngay go sa so khan ya me pia. Shi mi ngay ga le gao nye pia di. Hey, Neno ha bari le, Nen kama li go da bho jare su le a di dan thao ban bi yu je Nen me ya ji ta gong mante nghe zi ne Ma ho lo ga nga ga bie tai wen thi da tai ma Shin mi nghe ga gong gali ngong dwa di Chok me yao cha ba ma ma lu za ye Tu bua o ke di na ba Mi nghe o maung yu go yong ye mo la Aung zi ya ga mi nghe yi zatao li go la pshin ta di yin mi la di Maung ji ga mi nghe ye ta khe me ha yong ma re Ama le twa zi ya si le twa cha ro he Nga shi ma yuri ya za la ka ni cha re Ke ne kao thu mi ro me Aung zi ya ga piong ye yin lai yin go maung thua dwa yi. Tho chen nui mien zi ga bien nien la bi lui za anna rin zakhong ga ye lai di. Kuna aung zi ya mo la, kamiya na du ne ga piolu chun lu ba la bia, bine pin ni cha ra ro. Nga do nga mien mo ma ma sen be mi lai di. To abu ba miya ba lu le tui tau ji ye. Kamiya long yong yi dwa jo go go ting dikhi nga dao yin bi tha ra li sai ne. Ngui la chi dwa ra, sai ne su le tu chi dwa re ngui shin sa bim lu la. Tho chen nui mien zi ga lui za yi nao na ma dong zain pia dwa bi nao lan do da zin ga a shen pien thwa la di. Nga dong ga mien mo ma ne bi lui za khana go go che pien pa gan lai di. Lui za ma nga dong gan lai di a shen jang mien bo du le cha dwa yi. Lui za le cha dwa da pien lan do ga lui za che rin si ni do nga dong yi mien na bi du sai wen dwa di. He kane a dan ni a du mien ga tha khong lai da pien nga dong ma mien mo ma da lei khao kwe piu cha dwa yi. Nga dong ga lu le tha ga e maung lan pien mien zi da ma go lan pi lai di. Do do mien si da ma ma ka wei wei yao da da pien ma mi lai do ji. Ba pi do di le. Nga do nga lui za go tu yin mi lai yi. Lui za ga a gan khan lai ya do la ma go po tan yin tha la yi. Ba pi ya ma le. Sao yan gan thai lai da aung do da be. Ma di da be jesu din le a mi ye. Lo da phong ga khamya wo ma ya ma ka gale za chin me bou me. Di tain su khamya long wa ma long chong no u lui za. Han da wa di wo ma twa kin in wa myu bo ma po po tin ni ma nei tin no u. Lui za ga mi bin bo rin le cha ni bi twe mya de bwa bwa tha ni di nga don yi min ji ko chang bi ji ni ro di da so jama be twa ni ya ma le ko thing takin ain naw go be la nga don ga lui za pa khong ko sauk kan lai di a ri ma do ma le se chin mu a ri ain naw ga lwe bi tacha ni ya de khu ko sin za ba la lui za ga nga don yi mya long mya ko sai ji lai di nga don mya long mya de hma sa ga long mya ko lui za myin lai ya di father mandat she phaya chaung ko jama ko lai pu bi a ri ma jama twa long jong lai me